Jesu Christa pen venin nungah fing jal tapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi ati. Hichu Pathen in eipui ve tina ahi. Hia sei chu hinna dinga chu Jesu ahi. Matthew bung 1 chang 43. Athupi: Jesu Christa pen chang 43. Levi nungah Gaisi tapa khat ahin ding ahi. Hichu amin chu Emmanuel asah ding ahi. Hichu Pathen in eipui ve tina ahi. Hichu guilhunna dinga thu Jesu chu ahi. Chang 43. Athupi: Jesu Christa pen venin nungah fing jal tapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi ati. Hichu Pathen in eipui ve tina ahi. Hia sei chu guilhunna dinga thu Jesu ahi ati. Matthew bung 1 chang 23. Athupi: Jesu Christa pen chang 23. Venin nungah fing jal tapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi ati. Hichu Pathen in eipui ve tina ahi. Hia asei chu guilhunna dinga thu Jesu ahi ati. Matthew bung 1 chang 23 akipa e. Bung 1 chang 23. Athupi: Jesu Christa pen venin nungah fing jal tapa khat ahin ding ahi ati. Chule amin Emmanuel asah ding ahi ati. Hichu Pathen in eipui ve tina ahi. Hia sei chu guilhunna dinga thu Jesu ahi ati. Bung 1 chang 22. 23. 23. Venin nungah fing jal tapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi. Hichu Pathen in eipui ve tina ahi. Hia sei chu guilhunna dinga thu Jesu ahi ati. Matthew bung 1 chang 23. Venin. Venin nungah fing jal tapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi ati. Hichu Pathen in eipui ve tina ahi. Hia sei chu guilhunna dinga thu Jesu ahi, kakipah e. Matthew bung 1 chang 23. Athupi: Jesu Christa pen venin nungah fing jal tapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi. Hichu Pathen. Hichu. Hichu Pathen in eipui ve tina ahi. Hia sei. Hia sei. Asei chu guilhunna dinga. Asei chu guilhunna dinga thu Jesu ahi ati. Amen. Bung 1, chang 31. 23. 23. Venin nungah fing jal tapa khat. Tapa khat um ding ahi. Chule amin chu Emmanuel asah ding ahi. Ati. Ati. Hichu. Hichu. Pathen in. Pathen in eiumpi ve tina ahi. Tia asei chu. Tia asei chu. Guilhunna. Guilhunna dinga. Guilhunna dinga. Thu hichan chu. Thu hichan chu. Soh a. Soh a. Ahi. Ati. Ati. Amen. Matthew bung 1 chang 13. Athupi Jesu Christa. Vevena, atunu Gael chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Chule Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hichan chu soh a ahi, ati. Matthew bung 1 chang 23. Wow, wow, wow. Thil mama ti. Matthew bung 1 chang 23. Athupi Jesu Christa pen chang 23. Vevin, nungah chu nungah ahin, chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hichan chu soh a ahi, ati. Matthew bung 1 chang 23. Matthew bung 1 chang 23. Matthew bung 1 chang 23. Athupi Jesu Christa pen. Pen. Le amin Emmanuel. Amen. Hichu Pathen in eiumpi uve tina ahi. Tia asei chu guilhunna dinga thu hichan chu soh a ahi, ati. Matthew bung 4 chang 19. Athupi Jesu Christa pen. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung gai inte, chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hichan chu soh a ahi, ati. Matthew bung 1 chang 23. Matthew bung 1 chang 23. Pathen loupi hen. Jesu pen. Jesu Christa pen. 23, vevin. Matthew bung 1. Amen.